Karbi Anglong arlo ke-ongdung akoila aningkanvang ningkreng barla apor ahut kiphur kangtontepin ajok non abangke kevir rangrang apor ansi nangletanglo. Bonta song pharo sose Karbi Anglong arlo kedo ahamphang asong atum kiphur kepangtonji aphan thangnat ase angtong kachipidun nonpu anta thekponlongle. Kedamtang ningkan kep pen Karbi Anglong arlo kedo akoila nangkiphur nonpu anta kangtontedet ajok ke-ongdung koila kiphur adim along abangke akoila abangsi nang-ikbomlo. Bangso koila Karbi Anglong arlo along pen kepavirvedetji aphan komantusi kiphur kangtonpo. Koila iktanglo pu forest asaikam atum lapen Karbi Anglong arlo song pharo sose ahamphang asong atum sitame chini pame. Bonta aron re pen koila kiphur abang ingtonvek nangji pura kachesong abang amatsi thekponlongle. Methang alongri apharman karjap thip pensi chesongponji pu akemang pen methang asong kachesengpon ahamphang asong atum konatlo. Karbi Anglong arlo kedo Sangti Harlong koila thengpi thengphrang kepalang chari atum aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen kepekpon a-ingnam raikom saikhi atum konatlo. Langdamlo pulote KSA, KSU, LYDC, KFA, KSYC, KATSA, AIKSU pen kedanglok song pharo sose ahamphang asong atum dokok aphi ta koila pavirdetji aphan kekhangdun abang amatsi thekponlongle. Ajovang koila kiphur JCB, bulldozer ami paklansi pathe angvang pen koila kiphur pahangjo lapen atruck atruck kepon pahangjo aphi ta Karbi Anglong a forest atum ke methang ahem alongsi amek chejangklip ajok thekdun longvangvedetlo. Klurdung Langmili, Disama pen kedanglok Disobai, Koilajan, Silonijan, number malom, joparni jopedap koila kiphur ajo phirlo pahangjo anpinlo. Anchot kalisi tovarpi arai along amatsi akoila sitame pangsompon rintilo. Bonta forest asaikam atum abangke theklongle. Joparni jopedap forest asaiphu asaikhi amek renglorle pen sitame kenepdunji alam amatsi avelang. Lasonthotsi West Division, East Division pen kedanglok Division tin along ta DFO sitame dolo. Bonta kedo-an a-DFO atum anta amek kejangdun klip pen anparke thangnat kelang charidun ave. Ajat lepo sitame Karbi Anglong arlo akoila nangvirdet ansi forest asaikam lapen hamphang asong atum an sitame amek nangprangpinpo angtheksi thekponlonglo. News report, Karbi Anglong Live.